Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Nous avons malencontreusement diffusé hier dans les flashs de 16h et 17h l'information selon laquelle il y a eu la montée des couleurs au palais présidentiel de Koulouba. Nous nous excusons auprès des autorités, des services de la présidence et de tous les téléspectateurs. Merci. Le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la mobilité, Émile Zerbo, a reçu en audience une délégation du Conseil danois pour les réfugiés DRC. Cette rencontre a permis aux responsables de DRC de présenter officiellement l'organisation, ses missions et ses actions humanitaires au Burkina Faso. Au cours des échanges, DRC a réaffirmé son respect de la souveraineté nationale et son engagement à soutenir les efforts de l'État burkinabé dans un esprit de partenariat fondé sur le respect mutuel. Le ministre de l'Enseignement supérieur, professeur Adjima Thiombiano, a reçu une délégation russe conduite par le professeur Léonide Issaïev, conseiller aux relations entre la Russie et le Burkina Faso. Cette rencontre s'inscrit dans le cadre de la mise en place d'un laboratoire commun de recherche en agriculture et en ressources animales. Cette initiative, portée par le président Ibrahim Traoré, vise à renforcer la coopération scientifique entre les deux pays, former des spécialistes dans les domaines agricoles et animaliers et créer des groupes techniques de travail chargés de piloter le projet. La Fédération des associations islamiques du Burkina, FAIB, a remis au gouvernement un guide destiné à contrer la propagande terroriste se réclamant de l'islam. À travers des références aux textes religieux, le document démontre que les actes terroristes vont à l'encontre des principes de l'islam. L'imam Aboubakar Yugo, il lance un appel aux fidèles musulmans à rejeter les discours de haine. Il exhorte également les groupes armés à déposer les armes, à respecter les croyances des autres et à œuvrer pour une coexistence pacifique. Et pour terminer, le ministère de la Communication, de la Culture et des Arts et du Tourisme a reçu hier en audience des artistes militaires de l'AES conduite par l'adjudant Kezi. Les membres de la délégation sont venus lui présenter leur projet intitulé AES engagé, une œuvre musicale destinée à promouvoir l'unité et la solidarité entre le peuple du Burkina Faso, du Mali et du Niger. À travers ce projet, les artistes entendent renforcer le sentiment d'appartenance commune au peuple de l'AES et sensibiliser les populations par une tournée artistique dans trois villes de chaque pays. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Pʋʋsdã fãa ne yibeoogo la d pʋʋs n be masĩn dãmbẽ wã tɩ ya wakat ninga tõnd sẽn dɩkd kɩba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne yãmb la woto nem sãn-biisi dɩl pipit na n tẽege lame tɩ tudgri n kẽd kɩba yaa pʋgẽ zaam n daarã kɩba y nins d sẽn gomd b rãmb yellame bãng tĩiri tɩ yaa zabr zabre kɩba koeesã pʋgẽ la kibar wa n to yibe wotone tɩ d kõ kibare n wilgdẽ tɩ kulbã na zakẽ wã wotone t'a b kaoora peen dʋʋsa zaam n daarã dɩl mikame tɩ pa boto yaa rẽ tɩ saban zekr koɛɛ wotone n kotẽ na zakã dãmbã fãa sugri la d leb n dɩkd d sugrã koosg pʋʋsb me wotone n taar saban gɛtbã gilli tɩ yaa tõnd la taaba wakat kãngã tɩ d na n wilg lame tɩ ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bɛda korengã yelle bãng y tĩiri Agima, professeur Agima Thiombiano, bãmb deega Rusi tẽng neb wotone sẽn kell n wa tɩ b na n sõs ne taab wotone dɩl yaa sẽn kẽede ne bãmb me sẽn tõe n maan to-to wotone tɩ kooba la gʋʋlga bãngr doogo tõog n paame dɩl yaa bãngr gẽesg zĩig n boond tɩ laboratoire yã wã fãa yaa zĩnd n sõs ne taab wotone yam kãngã me yaa président du Faso yam la b yãabo tɩ b rat tɩ yɩ wotone tõoge n dɩk bãngr sõmbo n kõ nebã tɩ b kʋm n lebg bãng mitb b sẽn boond tɩ spécialiste rãmba kooba wɛɛngẽ gʋʋlga wɛɛngẽ tɩ sõngdame. Ministr la ninga sẽn kell n geta kãdemsã wotone n leb yaa bãmb n gete wik menga bãn gela yel wotone wã Emile Zerbo ad bãmb zaam n daara wotone bãmb deega darmã tẽngã sul wotone tɩ b kell n sõs ne taabã yaa sulmẽ sẽn kell n get neb nins sẽn yikd n teemd zĩis wotone wã yɛl wʋsg sabab sẽn boond tɩ réfugié rãmbã yaa bãmb n gete b yel woto dɩ la b sõsga ne taabã yɩ sabaabo tɩ Danemark tẽngã sul kãsengã. B sẽn kʋ koɛɛg boond tɩ DRC wã rãmba, tɩ bãmb kell n na n vẽneg b sullã n maneg wĩndg sõma, la b vẽneg b sullã tʋʋm sẽn tʋm to-to nin-buiidã sõngr yĩnga n tõoge n wĩngi ministrã. Dɩl yaa wotone tɩ b wĩnge tɩ wala gese n maoon tʋmẽ n kogle zoɛtbã b boond b rãmb tɩ PDI koɛɛ-koɛɛgã, leb n sõngẽ wala rɩt la wɛɛngẽ, leb n sõng b koom yolgem wɛɛngẽ, la sõngẽ ãdem-biisã zems taab n vɩɩm wɛɛngẽ, sõngẽ tɩ laafɩ wa wotone kell n zĩnd zamaan pʋgẽ. Yẽ wã fãa yaa tʋʋm wotone bãmb sẽn tʋmde, la wĩndgame tɩ bãmb sẽn na n tʋmã wã yaa waoor pʋgẽ, pao taab ka beene, wõrb ka be, yaa tõog n sõngẽ tɩ tʋm ne taaba tɩ naf tẽmsã fãa. FIB wã bãmb me kõn koa wotone tɩ b raaba fãa yaa tõog n vẽneg bala tɩ lislaangã dĩinã yaa laafɩ dĩinã, yaa zemsg dĩinã. Terroriste rãmbã kẽ sʋk be n gaamdẽ wã, yẽ soaba yaa bũmb sẽn pa segde. Dɩl yaa Fédération des associations islamiques du Burkina sẽn kʋ koɛɛg n boond tɩ FAIB wa yelle la tõnd sẽn gom ne yãmba tɩ b rɩka sebr wotone sẽn kell n gʋl wotone tɩ fo sã n gese yaa wala terroriste rãmbã sẽn mi n tikr yɛl nins wotone n gaamdẽ n gom tɩ yaa lislaangã yella, la b wilgd bala tɩ ned fãa bãng t'a yaa bũmb sẽn pa sɩd baa bilfu, yaa zĩr-n-beed fase. Dɩl sebra wotone vẽnegdame n wilgd wotone lislaangã sẽn dat bũn ninga to-to n sõngẽ ãdem-biisã vɩɩm ne taa pʋgẽ wotone. Yaa rẽnda tɩ b kele n kot nin-buiidã fãa ba tɩ b bãngẽ ned fãa tog n kisga wẽng buudu, n kisg tʋʋm gãndi buudu, la yook buudã fãa tɩ yẽ a pa lislaangã sẽn sagl bũmb ninga ye. Dɩl b kosame neb nins sẽn zãad b zab teedã, b maneg n dʋʋga wotone, la ned fãa tẽ Wẽnnaam belmã ne a tʋʋm neere. Sẽn na n basd na n wilgi lame tɩ ministra yembre n dee reem dɛɛmdba yẽ me yɩ zaam n daara woto. Yaa ministr la ninga sẽn geta kɩba yaa kũun yelle, kʋdemda yelle, gilg n ges yel-soalmã yella, pẽgd wẽnd Gilbert Ouedraogo tɩ zaame ad bãmb deega AES sodaasã reem dɛɛmdb wotone. Dɩl b taoore yɩ reem dɛɛmda keezi n lʋɩ beene n na n kell n talba tɩ b wa paam sõsga woto n wa n zĩnime ad yaa tʋʋm yam bãmb me n gãneg b reemã wɛɛngẽ, la b rɩke n na n vẽneg n wilg wotone. Dɩl yaa musique buudu tɩ b zoe n maana la woto tɩ tõe n kelgde mosã wã yaa tõoge n maana tɩ tõe n get wã n boond tɩ video zugu la b be, la b wilgame tɩ b rat n naaga lame ne Mali, Niger la Burkina nin-buiidã la tẽmsã n tõog n tʋm b tʋʋmã woto tɩ sakre, la b wilgame tɩ reemã bãmb sẽn dat n deem woto wã yõ fãa yaa tõoge n saa tẽmsã fãa pʋgẽ woto a yɛɛsa tẽmse, la tõoge tɩ b koɛɛsã pʋgẽ bɩ b tũngi n yiis laafɩ koeese, zemsg koeese la pɛlg kengr koeese. Kɩba yẽnda bed nusẽ la woto d bark tɩ wẽnd sakr poore na leb n paam taab kala bilfu.